Se condecoró el tiempo con sus hojas luminosas, su sangre amarilla, su inquietud de ser y de emigrar, llevando las cicatrices olvidadas y reemplazadas hacia los muros persistentes de la victoria, del nuevo hombre, del territorio nuevo, de la nueva resurrección. El otoño es amarrarse en la cintura nieve, viento escondido en el silencio, enredarse para siempre en el árbol de siempre, convertirse de pronto en olor de lluvia, de tierra o nido mojado. Otoño será el remolino, la vereda gris de las nubes, las alas que se tocan y a la vez se multiplican, los pájaros que zarpan en vuelos submarinos, sin darse tregua para ser algas dolientes, marineros estancados por la tristeza. El otoño no es más que profunda raíz o metal oculto, pero la madera regresa y crece de nuevo, y crece la luz y se propaga, y el canto regresa, brizna descubridora de la vida, leña pura que enseña su estación independiente. Me gustan las noches largas. En la oscuridad tu luz me alumbra. A veces tropiezo con tus besos y tus labios impunes me hacen soñar. Las noches largas y con mucho frío son las que me gustan. Tu aliento me empapa y calienta. Tu respiración es fuego y humedad, aliento de rayos quemantes en mi piel cubierto de hielo. Las noches largas prefiero, las noches interminables, porque te sueño hasta el amanecer y porque el alba no me arrebate mi codiciada pertenencia. No quiero nunca, nunca, nunca despertar. No quiero dejar de soñar. No quiero dejar de amar. No quiero dejar de sentir. No quiero despertar. Amasaba el pan de la justicia y sudaba grandes goterones de sangre y sacrificio. Parecía oro el fuego en el horno recalentado. Yo lo recuerdo y recuerdo las asaderas llenas de alegría y masas decoradas y condecoradas decorosamente. ¿Cómo no recordarlo? Antes de nacer el alba me despertaba con cuentos de pájaros mitológicos y hadas desencantadas, mezclados con el griterío del personal que llegaba. Aquí más rosqueta,
Allá más pan francés, más queso a la masa, más levadura, más leña al horno, y después de una hora, el oro de cada día, el pan de cada día, el sol de cada día, alumbraba la panadería de Bonifacio Domínguez y su tripulación de navegantes o conquistadores, su ejército de combatientes invencibles. Pero un día llegó la muerte y los llevó a todos. Desde entonces, y como antes, yo me despierto al alba, entre las estrellas del cielo, a buscar el pan de cada día, el oro de cada día, o si tal vez pudiera ver y escuchar una vez más el bullicio del personal en la panadería, las delicias de Bonifacio Domínguez. Más rosqueta, más pan francés, más sal a la masa, más levadura, más leña al horno. Que nunca se apague el fuego del trabajo y que la muerte y sus demonios vayan a buscar sus muertos en otros mundos y otras panaderías, que aquí mi abuelo, el poeta Bonifacio Domínguez, con ejército o tripulación o personal, seguirá amasando el pan de la vida. Plácidos juncos la luna tiene, dulcedumbre en la escala del cielo, tesoro que descubre su velo, al aromo de la primavera viene. Malva de cristal y plata, en las raíces de la noche en reposo, el verbo del pensamiento trata su desenlace doloroso. Como una llamarada rumorosa, espero el milagro de un verso para besarte, muchacha olorosa. Porque en la primavera, preso con tu invisible melancolía, me llevaste a ganar la alegría.